70 bosór foijjonto agagura guri, zeduggún bidiyo gora fore, zeduggún, ín beggún nal gori, uggúa zoma goijjé dé, uggúa kiyót, uggúa leptopot, ekkán ettór ekkán memori, sádharon ekkán ettór memori, USB, yíanor mazé gólai felaiyé dé guñça 70 bosóror mehénnot. Ehón zodi 70 bosór zeduggún dec bidecot zai zai pasport banai banai, thiañ hóros gori gori eduggún bidiyo zin zoma goijjé, híinore zodi, híbattu zodi 70 bosóror mehénnot hótom goitto mone hoódde óile 5 bosór laibo néki? Nolaibo, keén gora foribó? Híbaye memori foldarot goli, uggúa uggúa mark di, uggúa lofzo sip di, eçé hottú uggúa delete buttonor mazé uggúa cúde sap dile mottor 70 bosóror mehénnot goijjé dé ín beggún uggúa deleteor mazé sap dile céc ói zaibói. Céc ói zagói né? One 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór, zeduggún guná goijjí, Allah pake kemra diye hoddinor mazé bidiyo giri. Kintu hín beggúnore zodi añí hótom goitto saidde óile, hín beggúnor uzu nozor di uggúa matro touba namok botonor mazé zodi sip di, touba namok botonor mazé zodi uggúa sip dile, sára zibon bór goijjé dé guná hín beggún dilet ói zaibói. Alhamdulillah, héilla binna bakkai hoiyó. Nuti norom ówa foribó, futuli uggúa hala táa foribó. Yíanore zodi apprain gorí dito bóli maincé dhakito de tin betari. Óine? Hannán zodi ekka gorí uore mikká gorí dito, maincé dhakito de cíyailla. Hoóne ze endilla? Endilla goríyore nohó fán. Eén cúndor cókol loi tuáñre zibáye banaiyé, íbari Allah. Allah hoódde, "وفي أنفسكم أفلا تبصرون." Matár sul óite thengor nok foijjonto bonda, Allar diya gín loi none goródde, hikka sailé to haré sina za. Eén sórol uggúa nol, gola, eén goríyore hát de, dhuk dóri ikkí goríyore sossórai giyé de, eéne háñccaite, háñccaite, háñcite, háñcite gola báñgi. Ki uiththé hoó? Namu uiththé de bóle, rasta, rasta zar de entú ikkí gorí hórkiyé de eddúr. Eddúr a. E bonda, zedukkún Allah pake tuáñre neemot diyé, ekkánottún aró ekkán boro. Cóñço no, ekkánottún aró ekkán boro. Allah han diyé, sók diyé, nak diyé, iín beggún diyé de, eén cúndor cúndor gorí, iínor uzu sailé haré sina za. Uggúa ayator mazé Allah dhak diyé de asé. Sura Enfetar, Sura Fater, 6 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, "يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك." E bonda, Allah inore tuáñre ziyón mazé sók lage, zettór lage, zendila lage, ziyón mazé han lage, han yíanore zila finnán boittá boittá lage, nuti norom ówa foribó, futuli uggúa hala táa foribó. Yíanore zodi apprain gorí dito bóli maincé dhakito de tin betari. Óine? Hannán zodi ekka gorí uore mikká gorí dito, maincé dhakito de cíyailla. Hoóne ze endilla? Endilla goríyore nohó fán. Eén cúndor cókol loi tuáñre zibáye banaiyé, íbari Allah. Allah hoódde, "وفي أنفسكم أفلا تبصرون." Ó bonda, tor tuáñre tuaibólla dure za no foribó, añí tor bútore así. "وفي أنفسكم." Tuáñr bútore añí así. "أفلا تبصرون." Añdá néki saá asé na bafi, noká dekór. Hín añí hoóidde no ze abar, añár uore bodgumani todgumani aníba saiyó, ín beggún Allah hoódde. Allar gán nokol gorí onoré hoódde. Mone mone bout bodgumani aníba, moulovi añára engori totta totta ín ki hoódde. Ín Allah hoódde, ínoré onoré hoódde. Allahu Akbar. Endilla uggúa Allah hoódde yá, Allah íba hoçé? Allah hoçé? Keén hoó? Allah hoçé? Hoói no fari de. Allah hoçé añára hoói no fari de. Allah hoçé ekka goríyore añára zeén Allah hoçé hoi fusár gorír, endilla kafer óliyo Allah hoçé fusár goijjé Allar nobittú. Sura Bokora, 186 nombor ayat. E ayator mazé Nobi alaihissalamttún kafer ókkole fusár goríbo de hotá yián Allaye zane de, agori nobire zanai der. Zodi Allah hoçé fusár goille ki juab dibo de yián. Yar agottú ekkán hotá hoi. Yián óilde Kuranor mazé Allah hoçé hoódde yiánor juabot duwá lofzó estemal goijjé. Uggúa karib ar uggúa akorab. Ki hoiyé de ze? Onorá musolman no ni beggún? Uggúa karib ar uggúa akorab. Karib mani cúdu hañsé, akorab mani beci hañsé. Cúdu hañsé, ar uggúa lofzot hoiyé de beci hañsé. Hañsé hoiyé de ayat íba ibá, Sura Bakara 186 nombor ayat. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Ó nobi, tuáñttú kafer ókkole fusár goríbo, añár sombonde kafer ókkole fusár goríbo, añár sombonde fusár goríbo de añí hoçé hoi. Ó nobi, tohón tuñí hoibá de añí hañsé buli hoibá. Ki hoibá? Hañsé. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Zeéñtte niki bondaye añáre dhake fuañti fuañti, añí bondar juab di. Tóile Allah hañsé de hétolla, Allah pake yiánore kobul gore, fúne, juab de. Dhake asé de hétolla. Ayat ibá mazé hoiyé de cúdu dhake. Arek ayator mazé akorab, beci dhake, en hoiyé. Íba ki? Sura Kof, 17 nombor ayat. E ayator mazé Allaye beci dhake de yián hoór. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. Allah hoódde añí insán banaiyí de. ولقد خلقنا الإنسان, añí insánore banaiyí, ونعلم ما توسوس به نفسه. Ar añí yián zani de, bondaye mukottún no kúlileyó, zahér no goilleyó, mone mone, mone mone, hare zulum goríbo, hare mari háibo, hare keén goríbo, halla hásot goríbo, mone mone báfe de, yián uddúa añí zani. Añí insán banaiyí, insáne mone mone ziín hoó, iín uddúa ki? ونعلم ما توسوس به نفسه. Kiyá iín fúni ká, zani ká? ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Allah hoódde añí iín zani de, añí óilam de bondar foranor, foran sole de uggúa rok asé de, rok íbar loi uddúa yattún aró beci hañsé. Gordanor hañsá loi uggúa rok sole, foran asá zawa gore. Íbare hoódde hablul warid. Hablul waridottún aró hañsé. Rok íbattún aró añí bonda tolloi hañsé. Tóile Allah zodi añárálloi hañsé ódde óile, añára honnót boi zuwa kélair, honnót boi sokka kélair, halla hásot gorír, halla grína rakír, halla bukzó rakír, iín beggún Allah zane né? Kiyá Allah zane ká? Hoçé de? No mate. Allah hañsé de. Hañsé de cúdu náki beci hañsé? Beci hañsé mani hoddúr beci hañsé? Foran sole de rok asé de, yattún aró beci hañsé. Arek ayator mazé hoór, keéngorí táke Allaye yián hoór. Sura Fojor, 14 nombor ayat. إن ربك لبالمرصاد. Oboicói tuáñr Allah labil mirsad, mirsador mani goródde, mirsad mani bilaiye fúana massói goródde deikkóne. No dekó? Fáradare, bodyguard-e gate sói goróiyaye, hátiyarore kuna kuna loi, ek kutiyat, teddí tiyat lorasora goré né, sairi, ekdom suza ói sair, sai táke song dóri. Endilla uggúa bodyguard-or moto Allah pake tuáñre zeéngorí niki bodyguard-e sai táke suk no lari, héndilla gorí tuáñr Robe tuáñr uzu sai roiyé. Allaye zodi añár uzu sai roiyé de óile, Allah zodi añár loi beci dhake de óile, hé noile añí ziín guná gorír, añí ziín naformani gorír, híin tóile Allaye no zane? No zane? Zane. Zane de uddúa. Ín Allaye zane hoilé kiyamotor din zailé bondaye fokkorai goríbo. Bondaye de fokkorai goríbo. Yíanolla Allaye hodin zaga bozaga bídiyo búa gorai di. Kemra, kemra. Jiníssán onoré buzái dibálla arekkán mesal di. Onorá futkáthot zone, cóñço gorí hoódde, nomatedde, boudi feçá diya. Futkáthot zone onorá? Cóñço gorí hoilé kintu boudi feçá óiye ai. Futkáthot zode héçe, kune kune uggúa uggúa racón suraito zode héçe, kune kune, kune kune uggúa uggúa CCTV kemera asé né? Asé. CCTV kemera zibá lagai diyé, híba lagai diyé dé kessulla no. Ruáingaye honó uggúa fiañsor dal gula sur goríbo no hoó. Surottún hefazot táibolla ki lagai diyé? CCTV kemera lagai diyé. Yíanor dhore ar sur no goré. Kiyá? Uçí uçí zargói dé. Accá, bad dilo. Ratiyar thaimor mazé racón kard zette thala mari bondó gorí de, duanin bondó gorí dile yó, honó uggúa suraiya zodi sur goittó gele, honíkiye nái. Asé dé cúdu CCTV kemera gín salu, hín kúla táka obostár mazé honódin uggúa maincé honíkiye no dekíle yó, honíkiye no táile yó, CCTV kemera kúla táile honódin sur gorí faribó né? Sur gorí faribó? Osombob. Hé, sur gorá zaibó. Keéngorí? Otóba nizor mukkán bañdí fela foribó. Ar noóile CCTV kemera hín duróttun lefeço gula mari, otóba fura fóil mari bondó gorí diya foribó. Surai cíkaidde onoráre yá. Héngorí sur gorá foribó. Tarfore yó CCTV kemera bondó gorí diyé, nizor mukkán ó bañdí felaiyé. Tarfore yó sur goríbar cómot añçú háfe né? Mani, añçú háfe né yían one ekká hoói faro, tóile one sur goijjó falla, añgódde falla. Asóle, ze honó uggúa oforadittún añçú háfibó hámaka. Íte gorédde yían oforad to. Hóthat gorí honíkiye dekíle hoói no fare, dhor. Dhor yíanolla girgirai añçú háfe. Añçú ká háfer? Otoso íte de CCTV kemera tó no uçér, bondó yó gorí diyé, muk ó bañdí felaiyé, honíkiye no dekér, toóu ká dhorar, hoói no fare, honór dhagottú aiyóre honó gorí dibó né, dóri felaibó né, dhor yían no nize, ela yíanoré monot rakí ela ikká aiyó. Allah pak Robbul Alamin añárar loi hañsé né? Ehón hañsé hoiyó de no ni? Hañsé no, cúdu beci hañsé. Beci hañsé no, cúdu añárar uzu nozor di táikke. Tinnúa ayat boyan goijjí. Engorí tákonor baade yó Allaye matár sul óite théngor nok foijjonto uggúa bondar gaar mazé añcthowa CCTV kemera lagai diyé. Kemera howa? Hó. Atai saile tuai no faiba kemera. Kemera lagai diyé de. Ze honókiye zodi kemera lagai de, duniyair mazé futkáthor mazé kemera lagai diyé de yíanolla fiañs sur no gorór. Kemera lagai diyé de ar noóile kunot uggúa, e kunot uggúa duwa diyé de. En no ni? Añár gaar mazé zodi añcthowa CCTV kemera Allaye lagai diyé de óile, ín kúla táki baade yó, aññí zodi naformani gorídde óile, guná gorídde óile, sur gorí faridde óile, tóile añáttun aró bekuf ar kiyó asé né? Ín uçí zargói de hoói no fari de asóle. Hondilla? Uggúa uggúa dóri di. Sura Zilzal, 4 nombor ayat. E ayator mazé Allaye uggúa dóri der CCTV kemera. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Allah pak Robbul Alamine zomin ziyán banaiyé, zomin, zomin yíanoré uggúa CCTV kemera hísabe banaiyé, video ói zargói. Kemeraye zomine video gorí féler. Yían kintu aññí zani, Amá to direct Bukhárir rewayotor mazé lamba gorí ayat ibáre tofsir goijjé. Mani zomin hoódde yíane kiyamotor din Allaré hoibó, "Ó Allah, e addu somoitta adde addu solaimma, itará none añár fiçoboré tiyai guná goijjé de, tiyai táki baade nomás foitto no za de, tiyai táki baade Sokina billoi thangi maijjé de." Hái, hái, hái. Hoçé tiyai? Hoçé tiyai? Zominot tiyai. E zomin yíane video gorí felaiyé. Allar hañsé ín beggún dahá dibo. Esposto zomin, zomin hoódde yían video ói zargói, zomine gorí fela. Ela yó. One futkáthor mal sur goitto giyé de eçé, kemera híba duróttun bondo gorí faijjó. otóba nizor mukóre lukai faijjó, honó surote sur gorí faijjó ri, tarfore yó ki háfer? Añçu háfer. Zomin yiánoré honódin one hoózza fadi faribá né? Lefá dhukula mari bondó gorí diya zaibó né? Nizor mukkán luka zaibó né? Zominottún uçí baade peling loiyóre honó guná gorá zaibó né? Hoçé gorá foribó hámaka? One leftinot gológoi, sura haturo górot gológoi, zeçé goliba golo, bidurumot gológoi, zuahanat gológoi, zominor uore né no? Zomin yián zodi kiyamotor din bidiyo ín zahér gorí de, ette bondar honó háribar nái, bidiyo ziba zomine dibo, íba óbode, bidiyo íba óbode MP4, MP4 mani íba zafsa. Zafsa bolte, onora gura mobailot hodin bidiyo saiyó, boro mobailot hodin bidiyo saiyó. Gura mobailor gín dahá za no za, endila endila no né? Boro mobailor gín ka SD bidiyo. Ful no, SD bidiyo, endila ya. Onor ziba zomine bidiyo goijjé, íba óiyode cúdumatro MP4. Ziín gura gura mobailot uddá solibo, endilla esposto dahá no zaibo. Bondaye tunot hoibo, Allah iín de banai banai goijjé de, iín giya midiya ókkole zanibo. AI di goijjé de. AI uggúa software asé, sun sun matá uggúa loi lagai di fare. Éçe loi zano, cúdu eén hoilé óibo. Mani lekágan maille otóba hoói dile, eibar matár mazé uggúa maiyafua aní doón hoilé óibo. Onor fotó yían zodi yíot gañti di, cúdu aní, yían mazé cúdu lekí dile ói zaibo, yían mazé uggúa maiyafua aní do. Eén hoilé mottor otometik maiyafuar sága ekkán aái zaibo yían. Endilla ói giyé de. Kintu mobaile yó Allaré sinába. E bonda, mobail zibá bebohár gorór, Saudi Arobottu Abdus Salame kol goijjé de. Yían mazé aiyóre hotá horfan gorí muúntu aní bua garái hotá hoódde. Aní faijjé de íba hone? Hoódde Amerikaye falla. Amerikare mata íba diyé hone? Allahu Akbar. Añí asté asté aró hoiyúm, aijjó CCTV kemera uggúa dahá diyé de, zibá MP4. Bondaye hoóbo de íba banaiyé de bidiyo. Allah íba añí maintam no, ín añí no gorí, zomine banai banai goijjé de. Ó bidiyo sóbi banaiyé fán, ín banaiyé de, ín añí no. Eén hoibó de, étalla Allaye fúañti fúañti mari dibo hodin ham. Sura Yasin, 65 nombor ayat. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Ó bonda, tui to gal maribi, kobul to no goribi, dór buli hoi mari dibo, mukor maze mohor mari dibo, muk ar mati no faribo. Kiyá, muke to misá hotá hoór, batfar, duniyait to goijjó to iín. Yó ze mottor zeéñtte niki mukor maze mohor mari diye, وتكلمنا أيديهم, addin yíane hotá hoó cúru. Addin yíane ki hoó cúru? Tóile buzá zadde addin yíano CCTV kemera, addin yíane hámaka ki gorí feler? Bidiyo gorí feler, addin yían sakkí, addin yíane kiyamotor din Allar hañsé bidiyo zahér gorí dibo. Tóile ehón aiyó, one CCTV kemera bondó gorí di, muk lukai sur gorí faror. One ze honó ekkán guná goitté, át yíanoré kúli mikká eri guná gorí faribá né? Kemera to lagaiya asé. Addin yían kemera lagaiya asé, bidiyo zargói. E addin yíanoré hoózza fadi guná goré né honó? E át tui ikká ekká no sais, en hoi honó fare né? E addin yíane kiyamotor din hotá hoibó, bidiyo zahér gorí dibo. Ela hámaka dawa goróinna táile gobá no laibo? No mate. Mazíre zodi añár mobail loi itiya céka moiddé sur gorí félai diya, en hoilé hámaka hoóiyattún gobá laibo. En hoó foribó, tui ítara surot kella bazor uçó, hóde aññí duanottún eili aiyí diyé íte goledde, nomás foitto giyé goi diyé íte yían boiçá. Mobail loi eri giyé dé íte hoi fare, dheksor bútore asté gorí thani loi giyé dé. Hoi faijjé. Gobá di faijjé to. Hóde gobá honnúa asé? Ó, ítaró futuni uggúa Accumulla accíl dé bóle, zeber cómot dikké. Gobá. Tóile dawa gorédde yíanor mazé gobá faiyé né? No fa? Áte de en hoór, Allah, íbaye kombolor bútore sara rait mobail sail dé. Bidiyó salu gorí di félaiye, ar din yíane. Ehón zeéñtte niki gobá der, zehón niki áte hotá hoibó, gobá hámaka laibó de tolla, وتشهد أرجلهم, théng din yíane gobá dibó. Hoibó de bóle, Allah, añára gobá así, áte hoódde hín sóiyi sóiyi. Tóile théng din yíano kemra, át din yíano ki? Foóila zomin ekkán kemra, hoó yíya? Tin no bóle. Fañssúa óiye dé, dui théng, dui hát, zomin, hoó óiye? Fañssúa. Só nomboror ar uggúa kemrar hotá hoór. الله أكبر كبيرا. Sura Infetar, 10, 11, 12. Tinnúa ayat. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Allah pak Robbul Alomine tuáñr zedún jinis gorór, naformani goródde zedún gorór, ín beggún hefazot goríbolla duwa fírista kayem gorí diyé, kiraman katibin. One zodi leftinot góli baiccót, ó kiraman katibin fírista, tuáñra ekka gorí baáre tíyo, añáttu ekka leftinot gorí ham gorá forer. Faribó né fíristaré tíya gorá di? Ín honó endilla né, osar ikkán osaiyó añáttu ekkán tebeletor dhakni loi za forer, thiañ 1 lak loiya. No de hébang gorí táibo, endilla honó gúc tuc sole né? Keraman katibinoré gúc diyé de endilla honikka asé? Kombolor bútore zaileyó, añdárot óileyó, bidiyó zargói, gorí féladde keraman katibine, endilla duwa faradar Allah pake diyé, yá duwa CCTV kemera. Hoó yá? Sattó. Allahu Akbar. Tóile ín fírista óle banai banai leikké dé, en ten hoibó bondaye hí. Hoibó dé tálla mohór tó mari diyé, ar no solibó, íba óilde HD bidiyó. Accá, inde gal laga diyé dé. Ar hodin ar hoggúa kemera dahái der só. Sura Fussilat, zibáre Sura Hamim Sojida yó hoó, 20, 21 nombor ayat. حتى إذا جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم. Kiyamotor moidanot bondare zeéñtte házir goríbo, héeñtte hane, sóge, gar same. Homan hoiyé? Hane, sóge, gar same. Allare bidiyó zahér gorí dibo. Añárar bútore eén hono hone ki asé né? Ó sók, ekká gorí ták, añí ekká guná gorí aiyí. Faribó né? Ó sam, tui ekká gorí ták buli hoi kúli, istiring kúle fán, hone mikká eri hono guná gorá zaibó né? Sob somoi open, honodin bondo gorá no zaibó, cát surai diyó nái. E óite moron foijjonto Allah pake kemera lagai diyé dé, íne bidiyó gorí félar. Yián zodi añí zanitam, kiyamotor moidanor mazé kemera uggúa no, íba misá hoiyóre, íba misá hoiyóre, íba misá hoiyóre, eggúa dó misá keéngorí hoibá, hín beggúne bidiyó gorí Allare gobá dibo. Ki ki hoiyé dé? Han, sók, sam. Hín bondo gorí do, mater din, añár demak loribó. Haró hoiyé dé? Accá. Tóile etún mazé ódde hoibó wa. وقالوا لجلودهم. Añí etún mazé hoiyúm dé samore, e sam, tui gar sam no né? لم شهدتم علينا. E sam, toré no né añí jahannamottú basaibólla edúkkun batfari gorídde. Kemera ibá hoileyó no hoi, áte hoileyó no hoi, zomine hoileyó no hoi, ekkán uddá cíkar no gorídde, ó sam, tui uddá ken gobá dor, tui uddá ken hoór, toré no né añí jahannamottún basaibólla batfari gorídde. Hone hoibó dé? Insane hoibó dé. Samoré hoibó dé, ó sam, gobá ká dor, tui mator ká? وقالوا لجلودهم. E manúic óle samoré hoibó dé, لم شهدتم علينا. Tuáñra kiyólla añár uore engorí gobá dor, añáre engorí basito kiyá no dor, asólor mazé to añí tuáñrare basaito saidde. Ikká ká soózze onora, añáttun aró feni be cúndor de niki? Demak loribó de, aijjó bondó no né kiba? Accá, kiyólla goba dóren hoilé, ítara hoibó de bóle, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Hóde añára keéngorí no matitam, Allah pake aziya none beggúnore matibálla mukór mazé pawar di diyé de. Kiyamotor din fottek jinise, fottek jinisottún awaz mukóttun neelibó, fottek jinise hoibó, one uggúa bolod gorure faiyó de dam dam mari, nola báñgi felaiyó de, goru boli mati no zane de, íba yó edin hoibó. Aññí dui gal dán háiyi de, Abdus Somodor entún. Añár malik íbaye aññí goru boli, mara maijjé. Bou bólla hoijja di, hoijjar guccá gín añár uore solaiyé de, en hoibó. Hári no faribó edin. Allahu Akbar. Tóile ín beggún loi to berai dóijje. Ehón areggúa kemra dahái di. Ze kemra uá ekdóm golot no. Endilla uggúa kemra dahái di onore. روز محشر هر نهان پیدا شود، پیش حق هر مجرم رسوا شود. Kemra íba honnúa? Sura Kahf, 49 nombor ayat. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولوا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Ar uggúa ziba kemra asé, íba arcóttu tái, onor kombolor bútore, leftinor bútore, one zeçé zeçé guná goror, e zaga iyanor mazé kemra íba laga diyé de hontún? Arcór uottún. Éçe leká ói zargói, éçe bídiyo ói zargói. ووضع الكتاب. Zeéñtte niki amolnama éçe lekí felaiyé de, ín beggún zeéñtte bondare dibo. فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Mujrim ziba asé, híbaye éçe za kessú asé, ín beggún dekí tittir tittir hafibo. ويقولوا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب. Mujrime hoibó de bóle, sai sai, en ken kitab, endilla ken kitab. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Íba endilla ken kitab, noiya noiya balek ói baade fol sur goijjílam de, ín uddá ken leká asé. Íba ken endilla kitab buli hoó, bonda ziba mujrim asé, híbaye tittir tittir hafibo. Íbare hone ki haçi faribó na? Honnore? Arcóttu laga diyé de íbare. Kemra híbaye clearly gorí felaibo, íba full HD, full HD video kemra. Híbare hone kiye ocikar gorí no faribó. Ehón bondare e video ín beggún dahái zeéñtte birai felaiyé, ar ocikar goríbar asé? Nái. Náile mottor ehón íbar amolnama dibo. Hontú dibo só? Sura Haqqa, 25 nombor ayat. وأما من أوتي كتابه بشماله قالوا يا ليتني لم أوت كتابيه. Bondare zeéñtte amolnama bam hátot dibo. Hoçé dibo de? Bam hátot. Iín to beggún gorí baade bondare birai felaiyé. Keéngorí birai felaiyé de? Misá hotá hoibar ar suzuk nái. Endilla gorí birai felaiyé. Ar ocikar goríbar nái. Hétte amolnama íbare dan hátot, bam hátor mazé zeéñtte dibo, hétte bondaye hoibó de, amolnama aijja ekká no dito ya, hoto bála óito ya. Bam hátor mazé dibo de dór buli hoi no. Tofsirot lekédde keéngorí, e mujrim íbar dan bam hát ziyán asé yíanoré fisottún, fisor darar añçittún, golai baade muúntun, sinattún bair gorí, amolnama bam hátot dibo de ítarare engorí diya zaibo. Dór, tor amolnama lo, en hoibó de no. Fisor darattú át yíanoré golai sinattú aní, baade zodi de, manúic íbattú ar azab laibo na bái? Ar laibo né? Étella to Allar hañsé hoó foré, Allah, اللهم حاسبني حسابا يسيرا. Allar hañsé hoó de, Allah, amolnama dan hátot dis, amolnama dan hátot dis. Bam hátot dile engorí dibo diya. Ya birai zeéñtte felaiyé ar bonda hári no farer ar, ar uggúa ayator mazé hoór. Ódode sura Haqqa, 30, 31, 32, lagatar tinnó ayat. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. Hoibó de forista ólore Allaye hoibó de bóle, "E forista ól, bonda ibáre dór, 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 toratori dór. خذوه فغلوه, dóro gorí bañdó, ثم الجحيم صلوه, zut gorí baade bañdí jahannamot félai dógoi." ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه. 70,000 siyol loi bañdí, bonda ibáre sesai sesai jahannamot félai dibo. En óile bañdedde óile, bañdí sesai sesai zodi félai der goi de óile, honikka rukóinna asé né bazi? Hon asé? Tóile zedún añára guná gorír, naformani gorír, ín beggún kemrar mazé óigiyoi né? Mató na. Kemrar mazé zeétto óigiyoi, ín beggúnoré samne rakí Allah pake bonda ibáre foristar maiddome odhal di, dóro gorí bañdí, 70,000 forista loi jahannamor mazé félai dibo. Añára ki hínor bútottu óito sai? Namate. Yían uddá no hoódde bazi, Allaye keéngorí añárar ki muúntu hoódde. Añára ki hínor bútottu óito sai? No sai. No saidde óile e Allar gulam bana foribó. E Allar gulam bonile, e Allar naformanittú zodi basile, toi baade na, Allah pake añárare e hoiyé de anjam ínottún añárare hefazot goríbo. Accá, hoóde huzur kemra de beci óigiyoi tóile, balek óiye de óite e foijjonto zedún guná goijjí, hín de beggún direct memory uddá ful óigiyoi falla. Edún guná keéngorí maf goríyum? En uggúa sual aiyér. Sual yíanor juab olla onor uggúa mesal di. Ítara lorasora ká gorér buzí no farir. Manúic uggúaye 8, 10 bosór, 20 bosór foijjonto mehénnot gorí, dec bidecót zai zai, hon decór mazé hon januar hondilla, hon decór mazé hoto dhoilla jinís asé, hín beggúnoré zoma gorédde dec bidecé gúri gúri uggúa lepthofot. Ho bosór? 70 bosór. 70 bosór foijjonto agagura gúri zeduggún bidhiyo gora foré, zeduggún, ín beggún nal gorí uggúa zoma goijjé dé, uggúa kiyót? Uggúa lepthofot, ekkán ettór ekkán memorit. Sádharon ekkán ettór memori, USB, yíanor mazé gólai felaiyé dé guñça 70 bosóror mehénnot. Ehón zodi 70 bosór zeduggún dec bidecót zai zai passport banai banai, thiañ hóros gorí gorí eduggún bidhiyo zin zoma goijjé, híinoré zodi, híbattu zodi 70 bosóror mehénnot hótom goitto mone hoódde óile 5 bosór laibo néki? No laibo, keén gora foribó? Híbaye memori foldarot goli, uggúa uggúa mark di, uggúa lofzo sip di, eçé hottú uggúa delete buttonor mazé uggúa cúde sap dile mottor 70 bosóror mehénnot goijjé dé ín beggún uggúa delete or mazé sap dile céc ói zaiboi. Céc ói zagói né? One 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór zeduggún guná goijjí, Allah pake kemra diye hoddinor mazé bidhiyo giri. Kintu hín beggúnoré zodi aññí hótom goitto saidde óile, hín beggúnor uzu nozor di uggúa matro touba namok botonor mazé zodi sip di, touba namok botonor mazé zodi uggúa sip dile, sára zibon bór goijjé dé guná hín beggún delete ói zaiboi. Alhamdulillah, héilla binna bakkai hoiyó. Alhamdulillah. Baf re baf, eduggún manúic. Sára zibonor guná, ín beggún touba namok boton íbar mazé sip dile céc. قطرۂ عشق ندامت در سجود، قطرۂ عشق ندامت در سجود، همسری خون شهادت می‌نمود. Allah pakore dhorai, Allare muhábbot gorí, Allar hañsé touballa. Ze bondaye niki sójidat fori baade uggúa sógor fanir fúça zaribo. Howa? Uggúa sókor fanir fúça zaribo. E bonda ibár guná en maf ói zaiboi, en maf ói zaiboi. Hondilla maf? Jihador moidanot zai zendilla uggúa mujahedor roktor fúça, cóhid ódde cóhidor roktor fúça, zominot foribár age age zen híbar zibonor guná maf ói zagói. Touba namok botonot sip dibar cót, uggúa zodi touba namok sip dibar cót, uggúa sókor fanir fúça zominot foribár age age híbar zibonor guná maf ói zagói. قطرۂ عشق ندامت در سجود، همسری خون شهادت می‌نمود. Mor báiyain, guná inottún hefazot táki, Allar hukum falon gorí, Allar gulam boni duniyaittú zaidde óile, añár háyat yiánor dam asé, ar noóile kiccú nái. Háyat yiánor honó dam nái. Onor háyat guñçar uggúa hísab lagai só sai. One balek óibar age giyói 12 bosór, mone goró, 12 bosór balek óibar age giyói, 12 bosór baade óite loi onottún beggún foros óiye. Foros óiye to. Foros zeéñtte óiye, ehón one foros adai goríbar thaimot raite dine gúmor mazé giyói de ho bosór hísab goró. Duanor mazé boói táikke ho bosór hísab goró. Bát hánar mazé, hána loar mazé, kettalir mazé ho bosór goijjó hísab goró. Batrumot goríle uddá adá gonthá zargói de none. Tóile onor háyat guñçattún Allar gulamir mazé hodin háittó hísab gorí soó na. Hísab gorí sailé háyat yiánoré ki Allah diyé otometik báfa zaibou. Uggúa hádisot asé, "حاسبوا قبل أن تحاسبوا." Hísab dibar agottún ekka gorí one hísab gorí lo, otometik hísab gorí lo, dóile hísab dite asan ói zaibou. Añáráre górot táite decót bazarolla di feçaile 500 thiañ átot diyé, 2000 thiañ átot diyé, zebar cót hoódde, "Ó fut, ek botol kerazi anis, ekkán coiwa sabun anis, ek pawa bicca sini anis," beggún hísab diyé fath fath. Ebar cót foñtot dóri, hoicca fuak goiyé, foñijja fuak goiyé, tormus uggúa hái felaiyé, 500 thiañ giyé. Ar hodún asé? 1500 thiañ. Maye to borabor hísab gorí diyé, ehón keéngorí mare hísab diyum, bazaró keéngorí loi zaiyum. Ela kinar mazé loi beggún, ekkán coiwa sabunor mazé loi de tin bák gorí dui bák. Ek pawa bicca sini loito hoiyé de eçé, ar ekká homai loi, keransi loi de 1 kezir mazé tin pawa. En ten gorí beggún loi, górot zaile to fiça há foribó. Ki goijjúm ya? Agagura tuwai, bondo mikká ekkán duanot boi, hísab gora cúru, bazar bilai félai. Hísab gorí de, ziyán 120 thiañ foijjé, yíanoré 140 thiañ banai di. Hísab di de. Hísab goitté goitté 500 thiañ fuañijja fuaye há felaiyé de. Yáttun aró yían uddá fai, hísabor mazé aró 100 thiañ baijjé. Maye hoódde, "Ki óro, ki ainnós? Toré zin zin aintó hín de no anós, hísab de." Gorom ói zai, étun mo fuain gorom ói zagói. Keén hoódde, hísab lo. Aró uzan 100 thiañ nelai diya foribó tottún na. Hísab dibar cót, hísab diba de, aró uzan 100 thiañ nelai fa. Hísab yían íte tuta sára gorgoijja di faijjé de kiyólla? Ó háilla duanot boi, bazar beggún bilai félai ekkán ekkán hísab banaiyé de tolla. Mar eçé zai hísab di baade, hísab di faijjé faijjé, fiçattú baicce baicce, aró uzan 100 thiañ nelai fanné. Mato na ze? Aññí edde one yó háyat ziyán Allah pake diyé, yíanoré zodi aññí hísab gorí sai, aññí ki goijjí, Allah añáre kiyólla banaiyé, aññí ki gorír, aññí to hámaka moriyum, mora to foribó, Allaré hísab to diya foribó. Allaré hísab dibar somot de aññí duniyar háyat yíanoré hísab gorá sára zodi zaidde óile, fiça de há foribó, há foribó, fiça baade ar honó goti no táibo. Hísab gorí zodi zaidde óile, Allaré hísab di baade, fiçattú basi, aró uzan 100 thiañ nelai faiyé fán, Allah pake ekkán jonnot dibo. Ekela uggúa boi hísab gorí saiyó. Baade amol gorá zaibo. Fariyum né, incáallah?